Ti Masakbayan. Ket ita, denggen ti paggibusan ti serye tayo ita alawas na pauluan. Naikari, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Diyak kayat pa iti at pakita ita panawan ka ni Albert. Saan pa'y analpas ti panagpanas na? Amangan nga minuad na may bagadag iti tao kanyak. Sa bagay Saan ko aplano ti makisinublian kan kwa na? Ngam, sigurado nga dalat tamasang udag iti tao. Anya nga iti ammom, no da kayo tinaikari iti tunggal maysa. Iso api mo sa iti asawa ni Albert, kasta? Katuan, no da kayo tinaikari, oray anya ti mapaspasamak, agsabat latta ti dalan nyo, kasta dayta. Perla? Ngam mamati ak, da kayo ka ni Albert tinaikari iti tunggal maysa. Pudno nga ay ayatag pailaang ni Albert, aging gaita. Ngam, saan kon akali kaguman ti panagsinublian mi? Ha? Apay ngay? Kaputa makonsensya ak. Kasla inagaw ko ni Albert iti asawa na. Ay ngam, kasano napilitan na ka? Saanan, Perla? Saan kon akali kaguman ti panagsinublian mi ka ni Albert? Maayayatanak at talaga ka ni Baby Angela. Kuma, pudno nga anak ko. Kita man nga agpaiso ti pasama kanya. Saan taanam namaan nga anak gayam da Albert kan korason ni Baby Angela. Inturong ti apo adata ti mangaywan iti ubing. Iti kasta, awan dakas ang mapasamak kan kuana. Kasta una e panagyaman ni Albert. Ngam, malagip ko ni Nana Lolit. Anak na kano ni Baby Angela? Sa bagay, uray kas dyan ni Nana Lolit, tanapintas mat. Kansan na madlaw abakat? Siguro, agtawon la dayjay iti 42. 46 kano, kunana. Ket kasanon, numaya dayo kadata ti ubing. Anya ti aramidam. Ha? Dani? Ay na, honey. Saan kang agsangit? Maragsakan ka kitdi. Tanatulungan ni Baby Angela. Uwan. Kasta ti pampanunutak, honey. Day talaang tamalidayanak. Numaya dayo kanyak ti ubing. Awan mabalinta. Kiddawan talangan iti Diyos. Asapay lang kuma. Tamaadaan tantumat iti anak. Ma'am Amanda, nakalidliday ka manan. Nana Milay. Nay, nakaturog gaya mo ni Baby Angela. Kasanumat ngamen kat dinigos mo. Iso aday ta, naimas titurog na. Wan nga rod, Nana. Ay, Ma'am Amanda, aging ka kadiita kat di ka pa'y laag sikog. Saan pa nga rod, Nana? Ngam, saan ka maawanan itinamnama? Di muntumot ngamin kayat nga agpakita kayo iti doktor. Tapno maamuan no asino kada kayo tilupos. Diyak kayat, Nana. Basta mang namnama amaaddaan kaming tumatlaang iti anak. Ala, sapay lako mga rod, ma'am. Nakaturog gayam da Baby Angela kan Ma'am Amanda, kabsat Milay. Ay won, kabsat. Sana balay, urayak idang agreng. Napuyat ni ma'am anangay aywan iti ubeng. Takasadumat ngamen, nakariing no iti rabi kat nakaturog mat no iti aldao. Ay, anyan. Ay, kaslapod na nga anak na ni Baby Angela. Sapay na sao kanyak ni Sir Albert, akayat kanon ni Corazon nga alaan dati ubeng, taipanda ijaayan ti ina ni Corazon. Inton umay alawas daytan kabsat, ta sumangpot pa'y ti maysa at tagaaw-awer. Anya? Wan kabsat,
Tapno sanda ka nung agin na da yung agsingin. Ala, no kasta ti kunada. Awan mabalain dagiti amok. No day ti umanugod. Madlaw ang nagsangsangit ka, honey. Ngamin, umaidan to na alaon ni Baby Angela. Di da pala ngamin italag kanyak ti ubing. Maawatan ni Albert tirik na, honey. Amangan ngamin no ad-addan amasair ka, no ipanaw dan tumatla ti ubing iti dinnam. Honey. Narigrigat no dumakdakal ti ubing, sa maisinakan ka, honey. Ad-addan ang nasakit. Anyamot din. Kunak no agbalin nga anak ko ti ubing. Ngam saan mo't kayam? Kas itinakunakon, saan abalay? Tanakatulong ka ni Baby Angela. Ala, di ka nagliday, Amanda, honey. Apay nga ta asaan a panunutan ni Corazon, amasaktan matirik na ni Ma'am Amanda, sir. Amuna day ta, ngamkit di, nawaya tayo amang sarungkar itubing. Di uray man tunggal Sabado amapan tayo uje lugar da, tapno sarungkaran tayo ti ubing. Sa bagay Medyo andayo ti lugar da, ngam awan parikot iti dayta. Wenman, sir, mayat dayta. Tapno makaaliwaksay met ni Ma'am Amanda. Mayak, Ma'am Amanda, taipakaamok kada kayo. Nga umay kaminto kada Sir Albert amang sukon iti ubeng. Kadwame ni Senyor. Malidayanak man. Ngam awan mabalin ko. Nalabit a kinasaritan ni Sir Albert ti asawa, ma'am. Tagkadwada mo't iti trabaho. Nalabit a kasta. Anyamot din. Naliday tirik na. Ngamin, napatagan kanyak ni Baby Angela, nana. Wala, maawatan ka, ma'am. Ngaman niya nga rod. Kasladyak itulog kamaya dayo kanyak ti ubing. Saan ka kumaagumorgora, ma'am? Ngamaan niya nga rod, kat kastamot ti kayat ni Corazon. Kat dakkel ti panagyaman ni Corazon kada kayo kan ni Sir Danay. Gapo ta impatigyo ti anak na. Idawdawat na. Amaadaan kayo kuman iti anak. Tapno makompleto ti ragsakyo nga agasawa. Nana. Ala, di ka nagliday akasta, Ma'am Amanda. Saan abale? Nawaya kayo amang sarungkar iti ubeng. Kantap no makita yumat ti kasingin na. Ala, umay kan. Ubao mo ni Baby. Tarumuartan dito'y saled. Agur-uray yung Albert di tasalas. Uwan, honey. Di kan agliday. Sana bale. Tas umurot tayo ije lugar da Corazon. Itikas ta. Amum tunti pang pasyaram ka ni Baby Angela. Sana bale. Tamukmatkit di ti lugar da. Uwan, honey. Uwan ko nam. Ngam di ka matagunay. Ala, ubaa mo ni Baby. Tarumuartan dito'y saled. Nakilugan akon dito'y vanyaw. Tapno ada kasin nublat yung amang ubak ni Baby Angela. Ay wen, kabsat. Nasayaat mo't nga ron no kasta. Ni Sir Albert, isulaang nga tinagdrive iti lugan ni Papana. Kat surutan tayo latay daa. Wen, di ka agdanag. Tamok ti lugar da Corazon. Isuasaan tayo amayawawan. Namin ano kami nanapan ijay ka ni Albert. Ma'am Amanda, siya kunti mangubba di taubeng. Amang ano nabannog kan. Sana, nana. Siyaklatan. Ala, bay amlatan ani Ma'am Amanda ti mangubba kabsat lulit. Ipapas na nga ubbaan ti ubeng. Ikang kayo iti kwarta, para kadagiti masapsapol dagiti ubing, nanang.
Nga madamot igam ko akwarta baraw. Sana balin igatang yu kadagiti kayat yo akanen. Nangruna pa'y, tada kadwayo ang mga iwan kadagiti ubing. Alang nga road baraw, katagyaman at. Da kayo latan ti makaamo kadagiti ubing Umayak to lata sumarongkar. Uwan baraw, taan niya ngay, kat kastoy ti kayat di ko rason nga anak ko. Asaan nga agsina dagiti ubing. Total, umay mumutla itasar sa rungkaran. Hawan nanang. Sa bagay, umadaneng ti panagawid ni Corazon baraw. Adan kadwa may amangaywan kadagiti singin. Ilepas na ti kontrata na. Taday ta ti kayat na, nanang. Ay na, agkarupro pa dagiti singin. Di kay natagarin, Nana. Ang mga numalukag da. Ay, wen ma'am. Ay na, nagpipintas da. Wan nga rod, Nana. Italagdala ko man kanyak ni Baby Angela. Ta siya kun timang padakkel. Aday ta ka manen, ma'am. Inton ko agluluwakan tumanen. Nana. Ala, hintayon di kusina. Tanakasaganan ti lamisaan. Sa nabale, taada ti agawir amang kita kadagiti ubing. Alamam, mapantayon ijay kusina. Wen, Albert, umadanin ti panagsublik dita Pilipinas. Nasayat nga rod. Or-orayan ka. Albert. Ala, agan-anad ka nga rod. Laglagi pa nga gur-uray kami kan ka. Sige, sanda ka pa kadanagan. Tanasayati ka sa sad ko ditoy. Dagiti ubing, awan parikot. Takanayon ko ida sa rungkaran. Ken adda kadwa ni nanang mo amang ayawan kadakwada. Di ka agdanag, tasyak timang tangdan. Albert. Ala, kastapay nga rod. Umawag ak tumanan niti sa bali agundaway. Tapnusan ka mataktak. Bye. Bye, Albert. Adun dagiti ginatgatang ko apara kadagiti ubing. Nabanglo sabon, pulbos, kan aminan apang babae nga ubing. Ginatang ko aminan. Ala, sikati makam mo. Okay ka di kan ka? Nga agas-gastusak kadagiti anak ti gayam mo? Awan parikot iti dayta. Naamuan ni Albert teta ngar aramidam. Iso nga ingato na ti suldok. Saan la dayta? Kanayon nak nga ikan iti kwarta. Wano, bonus ko. Aging ga ita? Ikikan na ka iti bonus mo? Wen, ngamin. Amangan ka no amin asweldok, kat ipapaay mo kadagiti ubing. Amangan ka no awan agbati. Ala, isublim ti intad na bonus mo. Ibagam asaan adakkel ti gasgastusak para kadagiti anak na. Ma'am Amanda, sumurutak to inton agpasyar kayo iti ayan dagiti singin Inton bigat ti ipapanmi, Nana. Ay no kasta, sumurutak mat nga rod, ma'am. Sana bali ta imbagak ka ni Sir Albert nga umayak. Ket, kunana, nga umuna tayo latan, ta sumarunon to. Adang amin kasarita ng importante a kliente da. Wen, Nana, dagasan kanton iji balay da Albert. Ay, uwan, ma'am. Uwan gayam. Umadanin ti panagawid ni Corazon. Kasta ti kuna ni Sir Albert. Nasayaat nga rod no kasta. Tapno maamamok mat anaimbag. Napintas a babae, ma'am. Simple. Ngam napintas akaskan ka, ma'am. Sapay ko tag kinaawatan kaminto. Kat saan na nga ipaidam kanyak dagiti anak na. Saan, ma'am? Nasingpet ni Corazon. Kasta ti kuna ni Sir Albert. Sumangpat itan ni Corazon, Amanda, honey.
Mapansabten ni Albert iji airport. Nasayaat mo to kasta. Takayat ko ang makita kan maam-am mo. Medyo nabayag iji abroad Wan nga rod. Nalabit anak aurnong dayjayan itinawadwad. Ay, wan kasano? Anya ti plano da ka ni Albert? Agkalaysada nga tan? Kasta ti plano ni Albert. Kat isagsaganaan na tiing grande akalaysada. Upate na tawon tinapalabas, Albert. Awan ka di ti plano mga sawa manen? Urayak ni Corazon, papa. No saan tumutlang an ni Corazon ti maasawak. Uray sana ko na mga sawa pa'y. Kasano nga roditan? Kat sana kayat ni Corazon ti makisinublian ken ka? Idawdawat ko asapay la kumatagbaliw ti panunot na, papa. Ala, iti kanito akayat na ti makisinublian ken ka. Agkalaysa kayon. Tapara dayta itinaragsak a pamilyayo. Papa. Mas naragragsak ti pamilyayo, no kompleto kayo iti maysa a pagtaengan. Anya ka di ti maypay ko kada kayo, senyor? Kasarita ka para iti pagsayaatan dagiti apok. Senyor? Pinilit ko idi ni Albert nga ikalaysa na day di Sheila. Ngamdak ka labidot day jay. Saan ang naragsak ni Albert? Senyor? Iso nga imayak dito'y balayo, takayat ko nga ibaga, nga urnusen nyo kuman ti relasyon nyo kini Albert. Tanaragragsak madlaang no kumpleto kayo asa nga pamilya iti may sa abubong. Senyor, nakurapay kami laang. Sana day tatinaskan kanyak. Kaputa nakaamiri sa kon. Kat kayat ko nga kalaysa kayon kini Albert. Oh, amandahan Bumangon ka ditan taing kaagdigusan. Amangan numaladaw ta iti kalaysan ni Albert. Apa yan? Anyat mapaspasamakan ka? Ay, di nakasit ka na. Diyak kaya ti angot mo. Kat no kadigdigos ko. Diyak kaya dito yung sabon mo. Makapabakwar. Anyat kaya tasang dayta? Amangan no aginaw kan? Mabalin na kasta. Ngamin, doon abulan adyak nagbinulan. Masikugak sa agpaiso. No kasta, agpalas ka. Takuyugan kang agpakita iti doktor. Saan inton bigatan? Darayan tapay ti kalaysa ni Albert. Ikari Corazon, saan kanto asaktan? Ayaten kan ipatag ka. Agraman dagiti singin nga anak ta. Ikarikmat, Albert. Ayatan kan ipatag ka. Karaman dagiti anak ta. Agtinulong ta, para iti pagsayatan ti pamilyata. Amok anaranyag ti masakbayan dagiti anak ta. Gaputabak nang ka. Awan serbi ti kinabaknang. No awan ayat iti kaunggan. Albert. Dayta ti pagtakdaran ta. Tima ko na nga ayat, kan pamatag iti tunggal maysa. No adda dayta kadata, kayat na asawan, naragsak ti pamilyata. Kan inayon tamaten, ti panagtalagta iti tunggal maysa. Wena, Albert. Saan ko nga ikatan ti panagtalag mo kanyak? Diyak to pulos dadaulan dayta. Ditan papagayam, tinagibusan, teserye tayo itaalawas anapauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez.
Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.